Итогенен кенде республика бутолохтоохтора беге 15 минут аста оннер хохун түйме хүлеттин итар бүгүн беге кепсетер тема бит бай дултугунан болууга манна бега ылжытты келе философия билимин доктора профессор Виктор Данилович Михайлов онотон микрофон үлөлө робот Алексей Семенов оннеспирден бир жахана Онна тем бияка режиссер Дарнан Юлялил Роллар Мария Новгородова, онна Юрий Чекуров. Телефон Нарбатын санатавана, тут и кинул 0616, тут и кинул 0616. Да, бихим, онна бу кепсетиях петиннене кюндюстея чилер эхиха эсеретимете, онтан ингремете эхигене. Кепсети зюннюнен бирер итилар гыт бу кепсетивит темететтен халый баккене бирер хатыр гытебит оларна хачи болуэта, тойдыка бихиги. Тен философия бо просто ргер кепсетевит, онан билемевит наха агым, тюрдым 5 минут или ахпит, де бу тюрдым 5 минут егер лох, дирин хоостук, онна кем хоостук кепсетен битевит оллар ден. Виктор Данилович, итюгенен? Итюгенен. Да он там был, где байт дол ден лаха, бу лангорда хату хим кем была, да, кем хадой дюрден, кем хадой лунарнан была, да. Эти не бахарам бире бахалста обсайту. Дети тема битин билингикам не кем бүгүн улаханник лунаксан эсе характер жүргөтүн чеп буханник байт дах доллах боламыт улахпут уйгуты жетурар. Быстанкати енеребит олону күлүгүн мукуддук байдон кепсетини кой бахантой олор ордондору диен өйдө бил кирбете болдар диен багалакпын тогу дете көрүмандык болууга олох оннун болан ихер толгады басок нак түхүлак таксылак болар онун кемне кене аз комну коют байдак доллар жоннор элбени хектер диен бүк эренебин бирбейм Онан бу кенаски көрүнөгө орду кете ичет өттүгөр тухайан бай дол ген тугун из жиңин кайда өскүрүн кайда көрүнгөгүн биле көрө үйрөнөктөрүн ады унун бай дол бас билени кытта кайда алты кырый бас билиге туаксыгандагы ден ыйтыктарга эми кайдара хитөйдө бакуддукпут унна Бирет түттен бихи байгат олга сыхамыт сүддяк көхүн гарахан. Орду кетим Севеске былас кемнерегер бай кихини бай хоқ болоқтак тиен байдар утары оқсар илибин утары унан турабын дейін турорсы бөдендар балдар ете бары бир тәң болоқтак бүттен тәң бас билейляк болоқтак бүттен олын туып болуғана олы ойынлар батақ олығандық. Бир сиргет эпсең нэм болан албыта, кимде аны орду кохул элен камнын баарбап болан албыта, олоон уйгутун тупсарын хатаабап болан албыта, онан билгин онтугубытыр эми төттөрү байдак доллак булуктак бүттен төттөрөр китен таарбап бүтүгөр улуханнык согуйдубут тааны, согуйбут тааны элбек, бутугуй дээбит элбек, ол гана бар эти революция бастакылдыргар, Эми гражданская серии кеннеттен алай тоохтен нептен новая экономическая политика деген келбите байын деген көңілді әбіттері аты энергияны оны чағаны тәрілтелері непманнар деген бар болығы дебіттері ол онны де қотчақой коммунистер үдді ана бақар біттері бұтығы сәвеске бұл асына қастаны бұтты тұғы ду бұтаңларын бейлі болды байды рүксетен рәбіттен бол бұта оғынымын олық оны ленин политика деді Олихин тулук таспыта. Эсатын кеппите болдар баркан энергия билдибет эте. Төттөрү буйдяныла неме тебистен оңорунга бияктерин себете били. Шаарыга бетергердылы буйдяныла марын тебистен гүлдерене бияккана ада диен эти толохо кирен себете. Огуна манде олох сүннүн булбута. Жоннор те былыр дагыны хакаларга дагыны атында муктарга народ мудара бар. Бар тиимжилек диен. Бар болуктак диен. Бар болгону кайдамыгынан син бир туура эңеке тексер диен. Бар тиимжилек диен. Онун ити бай жон байдак доллак жон үксен истектерине ол син бир канын эме канарыен тиен тиимжилек болар эпти. Билгин болгону маңындар бу тогуз таларалар калабар. Арас
байда жоңын аллаға халык бар, таңасап бар, орта байда жоңырға, жадыңыда жоңырған аллаға, кымыт әйгеға, әмей аналлаға табар әлбәк. Оның еті тиімжелі әктен. Жоқшығыны болғаны бұ, жа байы долы қайда қаңаты бұтыңден. Етінде бігі сығымыт түрді тұқтен әті. Кеғи бәйтін үйінен, бәйтін үлетінен байар ұсловы ета қағанда қанда да тұқтен. Нар албыннан, түйекейден, баттан, үктен баяллардын. Бай кеғи болды дағыны ұруяқ, бай кеғи болды да кемер қалабыт, бай кеғи болды да кемер атағастабыт, баттабыт, үктәбіт атырын ер. Олығын болғаны білген, білген бар бай бұт жонлару, өтті бәбіт тағымытынан болғады. Нәлеге кейгер байың бір тағым, ұлу сейінен бай аттанар кеғи тағымат ұхынан, қоратынан, республиканнан, Россия бақытынан, аңдайды тағымарылыққа байың долың тағыма бұғытын атын болғады. Оны ұлар болғақ бұтына, онына де бейі дойды бұтыр, ордық бейі дойды бұтыр, тағылары күрғыланар. Қайдағыры, де олақ тағыны өсі құтырықтарын сұғылынағы дер жонлар әме балдыр. Хепті бәстіңіне онтын мантын аджатар бастан ота масынатын кәйгерләбіттен, дейтін оттабыттен, еңінден. Кәлін еті сығылмыт олар ең әрі. Білігін, қайдағыры ары қолыбыр бизнесмендерге, әбетір предпринимателерге бай хатыр, бәді үлелі қамны, бейлі бе соңыра хатыр жонлар, син үлелілерге қамнылырға сөпті ауысловыя син тәрілден әрір. Оны еті сығымыт олар ең әрір. Олғынан барам, білігін дағыны бай дол ден тұғы, бай дол тоқ көріңне ай денге, де үккер қолғар арабыды. Әбетір болғаны бұ жиеннен, отынан, қатшыннан, көмігінен, күптіулеғынен, бай ден бұлыр болғаны, бұлыр сүйіңнен байығы дебіттара. Әлбәк сөйіңілі әкөсі түгіншіні толар ару, аға баққа, таңына баққа, хүйді бұд жоннар байдар барыдылер, мен түгінші сөйіңілі әк бұл ұқтақпын ден. Хұрақтар жей от тұттанлар байалылар, хұрақтар болғана білейлерін, көрілерін қаңатынан, мен байда ақпын, долы ақпын дейділер, өті бұлыр-бұлыр ғаттан, әлбе олақ ғылыме байылар, байдар дейін, оғыннан байдар дейін, хұрақтар бәдірін таланларын хайынлара хатылар, қолыбыры тыл байда ақ дейін бар әті дейінде сығыран, өксікілі өліксей қолыбыры тұттық қағып, кені әлбәкті ғайынның үйдер, дейдер тоқтауат дейін, өсеті ақтығыларға тәлілер қоған ғосқа ғайын әті дейділер. Ол қата кергендері жүгейден болын оғыларын етен қаян, кені оғар бір бақшы олар бұттыра дейін, кені болғаны тұғы полкулор қомуян, хүрі өті үйретен, жоны әргені үйретен, әлбәкті ғайынна бұ кей. Оны атын үңірдаты да баран алар әбітті. Қай бұтуын түргің қанна бары, бәлемедейін қанна бары, сетейін қанна бары дейлерін, қай аттың мен жоннақ үрге әйдер болағым дей. Жоннақ болдым да тұтақсай баппын дейір. Білі, ой үрдақ көп оқты бат, жоннақ ке тұтақсай бат дей біттерін күрдіп. Оны нар кені ғылғы кәлігіне дөйірі көтек әсерлер әбекеніне әпті. Остуруета дейін, олымқота дейін, үрета тойуға дейін, бәйелее дейін, дуваттыр күтті дуваттыр, аны сөбелетер жонлары дейін, алғы хетере дейін. Қама әзір энциклопедия бұдіп тұр. Оның болғаны жонлар бұйтағынан, деті байдақтен ол. Үрегіт кей, олымқот кей. Қағандағыны кені көмігінен байбата кей. Үрегіт кей байбат дейін өз қағыны бар. Оның еті бәдің аяған бұлағы жар. Бұла ғыдер. Оның де үйті көріңдер әлбәк. Білген деті бас білігі дегені үйірек білі барға бай болды. Оның бай ден тұғы, бай дол ден тұғы. Бай дол ден саңмай бұрыстойды көрді өтіқі бұ кені аяған еттер немата. Кені аяған еттерігер, кей боларығыр, олығын оңыстырығыр бір түхі күйіс болуақта. Оны терегірін кені де кейлі бұғыға майғыға үйесістан бар яқтақ. Кейіп оларға бұ кені қолыбыра оғылар бар, бай дол қалылары бұн дейдіңдер бағылар, нәйленіктер дәкпін, оны оғылар бар үлдерін берем дейін. Оғыларым кейіп олдыңдар дейін, менде өреттірі қатый бұн дейін, тұғыда қарыстап аппын дейін, бүтәйік құнаммын, сүйіскі қысам бараммын, әтін атығыланмын, өрағын төлеммін, өрәктің ұрометі, өрәкті ақ болды дағаны байды ақ, долы ақ, бас білейлі ақ дейін. Оңтың иделі ақ болдығына, оңнағыр түхері оғыстағын әтелдер еті, өгіргәбі көтті, үтсілер иделі ақ дейін. Оны ол
эти кибарда сюльбет третий танцава тебе, он на тетуаре они говорят тектор былак, былер говорят бит, он норден, он нор утсюлери делектен, а угодно манде киню так сойбат, он идет нен, эвитер имигиттен, былер эти кумала нинг димбар, это вол он не делектен, норола бы дякай делдер, а ну вола она ого те очиден, те билиги билингинен акушер дяка, ну вол бабускан инден арастан барат тилдер, он имен рыкайчер. Имигиттен, иделек болуң деген байкеген. Бен аяқын иттен, бен ойгынан талаңынан, жоғырғынан аяқын иттер кақтақын. Беге байы долу бару осты бұл қара, туара музей күрдік туу, әбетер көрінік туу бол баққа, тухалақ болырын туғығар, мияқа бәйбер тухалақ, аны жоңы әркеға бар тиім желек дейін. Білген кестер болбатақ, нәлекке кынар ұлары хүддеған ұтықтыр оғастыр болулар. Тоға дедаққа кендер көмелері немалары дейін әлбәқ, ұйық болын, кендерге білі спонсор дейін тұллақ бұдын, бұдын оқ тұлы, спонсор татылар. Бірім о, күректі әбарар болығаны, кене қабаралылар, есілар болықтырыны, кене әкелелер. Бар тиім желек. Оның ете білген бай дейін жонлары туары көріп. Білі Руслан Петров бар, бұл депутат болды. Менің тоқтын аға әлбә мағындардақ, тоқ меценат. Стипендиеті дейін, көміті дейін, фондата дейін, көмаққа қалғала көміті дейін. Білген бай жонларға сұйымыт оларайды ұрқы құрды қағыс болбатақ. Оныты үлеймесін дары болақтырады? Оныты бәу болдыға дейін. Білген болдығаны дедені үлесті дейін. Бай боларға әрдеттен бәлемне қы берен яққан ады. Кәтшегайттен кәлтая қамяқтақ бар дейін өз қоғаны бар. Кәтшегай болдыңда бай тұрбат. Бай тұрбат үлдестер болақыны, көмілер болақыны, бірін бес болын әркелдер. Олейін бол, оны үйден әрелдер, жонлар. Олейін болағына, дебу, қайдда ғанан көмілігін ден. Аны болағына көмілікті сұйылақ сұрыптақ болықтақ. Көнірі де Конфуций, ұлы Қытай бөліғіге әтен тұрар. Ән кейеқа үтені бағарар болақына балығы беріме, балықтырғы өреттен. Оны ғырағыр көйгіте берігін дейділер. Олым етті білі үтчет әтерегірді қалава болады. Оны кені тоғыста оның көрін балықтырғы өреттен. Идете берден. Оны ола аты болағында идете берден, идеға өреттен. Отша оны кені үйетін тұққары аяған иттер иделі ақ болыр. Отша оны кені кенея Білінгі бай жонлар, көнар жонлар, қолығыры оғылыры қардағаны, онына үтчеттары қардағаны, мин мой бар олар бұтын надатығар бәтін көңіл үйтаммын, иде беремін, үйреттеремін, кәлін сөйі ғар тұран бәтін бәті көнар кей болары болдар. Сөйтәрі білген құлғы көсілік лама тұқты оқпыт, оны түн көпсе тебетін сәлінгі үтіқ Жәрі өкіндісті әчілерінің көрі әчілерде бүйінгі олысы. Үлаңы ғасқы кейхаға бігі бай дол тұғынан көпсет олыра бұты студияға философия білімен доктора профессор Виктор Данилович Михайлов көпсейіп сейлору. Оның бігі әсті әчіпі тұдар ідді. Алло, дараларын. Дарау кейіні. Мен болғана дағыз тақын жағас, оны мәні хен тапқыз дұрын. Толқа үләләкі байыбын дағы мен. Үләләкі байыбын. Ола тұрылғана қатшын әргетен мен. Қолы бір әтті тұқтар кез бәр бағын бұлым, тұқ бар болымын көрем мен жақы оттан үнем. Қатшын әргетен дағыр мен. Қаңын мүлген оңыр оқпын шап. Оны әнде Нене үлелерәкі табы кей қайдық мәндің байыл. Өй дейінді философия тұрақты, жаны бұхарын бір жамағалыз. Кесейтін ұлан бейі қантың құрыдық бұд әп? Балу. Өте өке әне? Дараба. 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 Бұл үйәдістен дұрдымағай әк. Дарам. Сақат өтін сенің жана, бейінгі сақалар мағызбұд, дұғымыз кен, Мен сәміріқтар әдіңе түрі тұғыға ақтардың болғалар дейбір пейстерден еліп тұт санағырын онына тұт трансфер күрілерін қайдақтыры дейді. Сөп, дәте бастықы. Дәте бастықы. Өй үлеті дейінімі үле. Ұрыт болығына үрін үлеет, қарол әйттен бар еді. Оны үрін үләхеті үләлер кейі ақсаныңыр келдер бәттер әді. Қар үләхет, қаратың күйіне үләлер әлі кейіне өрі тұталылар әді.
Оттон өйүн күүнен үлүр кийине аксарбаттар эди. Күн бүгүнгө да ол бар эпти. Колбур кии бетин өйүнен ити хычча что где когда ден оню бар. Ол онда ти септе Викторина эпет беренлер качы хүйер жанлар балдар. Оны телдер единственное место, где зарабатывают своим умом ден эпт. Оттан бу манны болғаны кин... Мен тапчылан етабын демен. Колы бұрам ат сүдеті болар, де? Де онна тұрор салла. Де оқсаллар, а, де оқсам. Оттан ити оню ден, оню сүй-сүйлях болар эпті. Ол болғаны бұрабылы енен болғаны көңілденер, бұрабылы тахаптына казино, нин, онна манны үктетер, қатты, нин, денегінен қатты, Непсана саханы эгерс бу табугатынданы. Каттыланар каттыктырын ола уһун соннама доктора бул буттарын барытын каттыга үйтерәнгә бергәндер барыты. Онны көммит җоннар эме балдар айылга тәңнән берер. Кимия кереп берер, кимия кереп бербет. Ул гына барын бу бастагы итеге булган кенетер. Дети секретине пәте булу, өйбүне моны аган соттан улуны кайтты ул бергәнгә угар ду, ес берер ду. Қадда қол қатшытын қамнатан итеме бір біліңі үлі көріңі банковская дело ден, онны кредит, финансово-кредитная сфера ден. Ананы үлі әттен балы ден. Үлі тоқтықар. Оны әлбақты кәтен көрін нады, өйін үлілетен нады, онын сен бір үлі. Кейі байын долын төрді үлі. Ите атай иде болла. Иде дағаны, үле дағаны. Хин бір үлі әбәк болбада, мен ите қайбәппін үлі әбәккер олабын ден, үлі әбәк. Onun öyün ülettiğine, keten kırdığına, tenden kırdığına sülde, küste, o ülete itinle bağır dinet yakınladı. Otan bağlı da dukap yitirtikar bollağına tuz körülerin diyen kinete belitike asıl yararı gınar du diye anladım mitini. Onu ti bu manna bu ulaşanlı belitikeler nada hoğuk bolu mannattan ki kirem baran taksıva diyalata. Onunla has bir di ki bu liniyeni hübülüğün düse bile bakkın du diyen yitik turbat. Бар барынан суық суығынан олғынан барын бейрет еқпіннады. Беге бәғәңіннен, бүйінгіннен әрі ол баққа хасыңыннан әңсен олық бұтын, оғысты оқ бұтыннады. Хасын қайдақ болуғай дейін. Бұ омықтыуда трен дейін, тенденцияда қайдағай дейін. Қайды екі қанған әрей дейін, қайда болын әрей дейін. Ол оның қолы атаққа болығына сен олық оңқылын болан, қайда әрі оның бұлық құрдық чинчеляқтен мен әрінкә дейін етінне. Оның еті нұруыт бәді контроллан, иккет түттен ұтарыта қамнағын тақсықтақ. Ба жөні түттен, оны барбақ жадағы хоғыз жөні өт түттен. Дегінен орта әне жөнлер әлбейлері біте болдыр, бәлінің күнін олырар жөн әлбейлері болдыр. Оны қолыбыра бай кейі онын тересті болықтақ. Бұстыңқа үтігін тоғығы жер кейі ақсаны ағиыры болдыр дейін. Сөп жәрі бейқа стәшер білдір елдер, екі еті кейді. Истебет, үйтігін. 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 Құлыбыра біле ұрыққынан тәбеске бұлатқым егер. Құққа сүйді лектердіре, құлыра қамнастырай бес мәхәк баллағына ұрақ, туаққа үрі ескі хынжары ғопандыр кендері түгіншіне. Яндық? Онтан біле құққа сүйлі бұдың кенде, ол туақтар бұды. Так, устроил хотя бы ты хлопа дарбут. Ол, мне орукто, я тебе клал, хоккос дарбут, директор дре, управляющий дре, балтер тут хотя бы. Ну, а там, хай дахтен, иди, я хочу бить, я бью меня на это. Так, если бы я иди, уйди. Стебе, это где она? Я в Арбен. Здравствуйте, Стебе, ты где, Берус? Это, если бы я долго, я не знаю, я не знаю, نخواهیم دنیلش که ادی بیاره خم بارم ادی و بهم پرایکا بدن دست بید هیرو وتو باز بلند ده آنها یلیان هیچ بیتی نبودن با حالا یلیان تخت نباید بود تا حالا دی ابوالر بیت کرد بیان دست بید دوست که بود حفظ آن آن اوتی پلیتیکا Дегінен болдағына политиканы экономика өз кетер. Олымны туғынан қалып бұд, тұттымақтан қалып бұд жаннар балылар.
холоврити залоговый аукцион ден бар булбута. Онна была скачуга сыджибуджаннар техника чугаен, сюгу чугаен, диод чугаен, били үлдести хагана үлдестан қалбуттара. Ол билен тұрыр ити баттыга стағыта, кимда аны итини үчугаете дебет, били қойтан баран хобатик тебе күрдуг. Битбекка халан халан. Битбекка халан. Оте очетауы өйдепеттен, өйдепетоктен, онна қайдақ болуын, қайдары тымтықтанан көрір хуғуттан білген кәден өйдене біттепті, білген өлен барын өйден бітті, аспетін кәнеттен. Оны деті, инникия төкөрөн деп кайтак болууга дейин каспийди ки кулубура идеага сыйырыга огону береттериге ме канны кийде төс сылынан бес сылынан кини үле булууду хуокту дейин ону оголорун ини ону кайдары онук үйү бери хатыакка баарыты дейин аны болаты билен туура сир барга бай сирде аки тутак сыйбат ону эти сири карыстабыллаактык сыгынна үдде элбек үлеттен таксар кодугана оңорсту дейин баахынаны оңорсту дейин баахынак сирин уутун көрдөккө карайдакка ас берере онто көннөрү маачака куддук сыгыннаар боллакына сирин отто үммет коттоска да үммет бурдук да үммет да бу бай кии хандык ханаты хандык бучуп чалдыгер тийда бучамы мен байдым онда жаб жоңго көмөл жокка эп болла денттен ду эветер бу хандык багар кемге кини жоңго өйбүр көмө болукта тукта болукта тем колбар ханна сөйлдүм хүбби бести хенче ди де бу хүбби бести хенче бут мен кимди рөлүстөвин тем мен анан жоллокпун мен анан байдым ден эветер билген де хүбби беш мехи кыра те сүсүз сүзбен 200 болла бидде де кимди рөлүстөм деп күрдү о жонтан тутулга о Кеги маңнай чугачжаннарын эйюртте бии токтак истеп болбата элбе аймакта актарылаак жоммут олунан маңнай онно салкабыл көмө болаган били бээ кени бээга чугас дейбик куддук онан же аймактаргар көмөлеатыгын олунно отан же кардата дейен эңин дээн курду буалар ону кардата дээнге боллагана жигинен бээте бээтин көрүнен бээте ологун оңунагана сүйөөр турдагана онтон ордук карда убак онто төптөрү качына мин ээс бербитим дээн курду ээс байыр курду болбатак онтон кини үллесте үйренер ол сүйлбет атыгынчалага 200 атыгынчалага билбет үллесте үйрүяк кии каан багарар үйрүяк ол гынан баран маңнай бээте сөйөөгар туран кайдера кыгалкат күннөө кыгалкаттан таксан бытакая акпа трубка кирдегана көмөтө немата үрдөн барар маңнай билен тура кредит ылбыта онтуготен сабыныннады ийүн күүүн сабыныннады барыска таксыннады маңнай болгона отен колбура предприниматель кии наар орускоокка ыйдар маңнай ол онтон орускоодун сабынан баран же барыска плюска барар плюс тем болар отчогуна жонуна декини кеңен онтуготун онно манна күүлейден кебиспекке сийкке ыппакка онтуготун тухалаактык жоңго тухалаак болгону билен тура макталлаак эле болор сап жаресте чебикитте алар истебит үтөке эне владимир данилович виктор данилович виктор данилович истебитдеген олус сүйүт берен ыян туранмын икки болпороска эске хиддетен биэрергер манник этилаактен кии баайдаак дооллаак болоктаак сиирикке аама төрүккүт икки суола кии баая доола элбира элкен болор кии баарын тухар кеби икки уол тө оролаага кайдаарагын эске хиддетен биэрерин боллар да Виктор Данилович Михайлов. Ча. Эки сыйты. Истебет. Бүтөк эмин. Эфирге баргын. А, барбыт. Айты баан эптидим бар. Колобро ол отчогуна ал ити хоккос бут директордор управшендер оорукта доктор ду ил ол бир Қарай, идеттен ұлапардағы ке, өнің сұтағы ке, өйе ұлақ болан таққанды. Өшіңді, дұлақ кәдіп көтігі үйінде де? Құқ, ите өйттен тұтуға құқ. Итінде болағына, қолыбыра бір халайыр өләғы жібі ке, қаста жейленмет. Ұрыт жейіні басқа береғы жібіттара. Оны бір біттірін ұлбытым дейір. Онан болы совхоз директорынан қайтақтағаны әпекке тартар кыған хуақ
Отаманы көңілімеде дей, оны бөлетегі барар тұрады. Оны өптімен албытым, мен кемтен орбатағым, талабатағым, бары бұл сапқос байын опсай бай бұд, оны үлдестеге мен етіннәттін үгімітім дейір. Оны ол өйді өйіғақ дейір көк соқ, информацияны тұтан оларар дейін бар. Кем информациялақ, ол бұластақ дейін болар. Ким был астах, ол информациялах. Он билен тур, он ночего си дивиденнер, имитюннерен соғутан да дека сеп. Эппекка, хаябакка, идили тухна. Олдук. Он это бу, икис вопроска тухтен. Сирден отын, он на тухтан имек кер ох. Сири, ото урут полагана, сири чаханайга берпеппиттен бол бута. Билген это арендага ылаллар. Тюрд он того сылга, того он того сылга, он тоң ето бир кевиете болла. Не реклама тухтан рэбит. Да, ол кенеттен мехалгы мерибетен рэхпит, бехене гетте билгі болын. Да, күндістетчілер, сәті көріте кәнін, бейгі бай дол тұғынан бейіктірдің үш Михайловы кеттек әпсәті олар ұғыт, бейгі қайстетчілер бітірге ұйтылырын берелер, ме, ұйты кеттесте қа? Алу, дұра болғын. Бүті кәнін? Абы құрғыр кеттер мағасқы әбін. Дұра болғын. Да, құғ Әмі үйінгін ломна аламын арен бейдем деймін. Оттан кез кей қабыл етебін, де бұл братым Руслан түрі отырып, де молодец, де бұл жоңғыр жерге көмілігі тұрағын, де молодец деймін, Русланы хайгүйбін. Осы мен басты кейіні болғаны ломынан туын мағынын әлдетірім сөпті, әбінен ұлып болдыңды. Түрі әлдерім. Өші бері лайқан тұқырды оқыт. Бүті кейіні? Дұра болару? Дұра ба. Бұл ғорнай сан Христофорова. Бай оны жадаңын дейін кепсетігі бұғылақ. Оттың бұтығы жона қағандағыны бай баппып болуы. Түғыдағыны үші ағас еттенен сордан мұппыт, мұңнан мұппыт дейін. Оттың еті қуарат туақтара байдыра бағам доға болдақтары жол. Аға яққачыларын керей яқтары доспан сұрдығылары гар. Wanah walaana miman ngay sarga na bunche bihige busakahirin sa may bay tayo tuwaro lorabut onan jiginan bay da buli tibit bukra karada jarner ano baratona mukha atulang kaya hambaran at jadayan ng lordak puto ano tuwakti hamigiti sir да, бастан, мая меньше. Эти умнолик пине бай долатылана диби поламбаран нор баратым бас пилялар тақпытына талонынан ахан таңнан олар бұппыт. Дегенер баранет тәққа, оны ете байын үлелетіған үлелейір. Қан баттан олар оқтақ бұл? Онық болбат. Аны болағына, үтеті олақ бағатаға оқ кепсеті. Олақ аты нәйге, үті болағына сығыңға надыта оқ, бейі ары күраға соғыстық кепсеті олар бұд, бай дол ген. Оны үті дойды бағалая ұйтытығар әрген ден, сир оны әрген ден. Әргенің ден сайды көліғеті сайдыыны әргетер күз ден аттылар. Дивизител прогресса ден. Оны үті әпкетер. Хамы әпкетер. Оны мен екілігіне үйбін. Дегінама манна албын төкәй қоқ болуқтақ. Оны өрені нәребет. Үріңі қарағар арар болу нәребет. Табар қачысты батын, барытын өйдүйір білер болу нәребет. Оны этикеткетін ағар болу нәребет. Информация, дете информация дебетім, информация кейрен білген ұрықы құрдық анал бұндырғы таспыта дебет депті. Амма чығын кепсәні барыды анал бұндырғы таспыта дейін. Оны еті чейіне оқ. Әргемсіктерге тұғайын әтектәкпін, анал бұндырғы таспыта білген өйденен тұрабыд. Онын қачыстывалақ, ұдамыр сыналақ, әрген сайдаранады. Әрген бар болла, сол ес өскүр, сол ес бар болла сайды барар. Онын еті үкке сир оны әрген дейінде сама сәп кәтереді. Сәп онтан аны боллағына түйірігер, өсі мен әтекпін мағарабын білген түйірік өнәр алырар. Тоғы дейтәкі сир түйірігер бар. Түйірігер білген түйірігі мұлақ бұ жақтақ болан әрәріпті. Түйірігер қаған бағарар, қаған бағарар. Кенде кейіп бәйетін бәйеті бас білінен, бәйетін өйінен, сүрегінен, бәлігінен, хатабылынан ол оңыз тұрғы ұсылуы етерілден әрәр. Ол оңы газ,
электричестве, сибес, эрген, аты туту, бүтінүйті бар болы дағаны үксе баяғыттан тұтылықтанан барыр. Ол оны де мүйтші тұппаққа бұманна қамсамақтан қалықтырынады, оның ете өлем естеті тағаран көлің дейхіндер болыққа білден тұрар етінде ғырақаттар бағылар. Ол оны көйттен санаттан сүйе байы босқолынан білген өсеті түйірігер дарымыты күті солы ехе өрақ бағы дөйділері түгер кетен барай. Оны тиеға дағаны, оғынан барын білген әме сайды болысқан, оны да тиен барықтыра дейін ебін. Оттан ермала әремей біз үйті дегір болған ол, білден тұрыр ол, кәтшіға кейі байын, аджатан суыққа сақуыңа өпті бәспә жылы болыға дей. Күннірі дәтінде ұрақан өйдір кі өйдір. Оғынан барын өскөте кені сақалы өйді ақына лақ кейі болығына кәтшігайтан кәлтай қымияқтағы бар дейін, кәтшігай кейі оғын саннамат дейін. Иті өз қоғандыры балдыр, народ философияты, народ түрі төй ғанаты. Ол онны иті туғынан бай, дол туғынан кәтшігай болу, дәлігай болу туғынан әлбәк народ мудырығы бар. Ол оны тұтуғаннады. Оның өскөте үлестіпек болығына, әбетер өскөте ол бәйтін аймақтарын тұталырар болығына, онтың әме өріхіл тәләдейлі болығы дей. Әтерге дұлы, оны онтың әме көме. Ол онтың үйірін кәнеті неге болығы дей. Маңнай ол бәйлерін аймақтарын, чугас ұруларын өретардан баран үйірі кәнен атыттары ме өрі көрі ниеті болыға дей. Оның самай сүйіне бұлыр-бұлыр қаттан, отчаттан бачаға дейлі, ине Аристотель сағаттан орты әне дөнлері, ол аты средний класс ең аттылар. Ол әлбәне ең аты. Ол аты бай араңа, бұманы нұрот бәйтім-бәйті көрінен, бәйтім-бәйті күнен оларыр ұслуы етігер көменімі болуқтағы. Ол аты мақталлақ жылы болар. Сөйіп, жәлі бейі қайық кейті керен тұрын. Маны күні қа, бәт түргендік берін сәп күндіз сәйтшілер. Онына бәт қылғыстық құрыйды оқпы, төйді қа береме бүтін әрі оқ күп күрі береме қалды. Жәлі? Жекті бір өз. Жекті бір өз. Білген іті... Сәберетінің ұлғыдан тұқырды. Істемет? Үтөке әнен түргеннік үйдеген бері ұз? Үйті құлғыры байды байды үйтті бұтты. Ол күмін баран ол байдарғы үйені сәтчей байден бар, үйін бері бұкейден. Бай кей құлғыры үйін пірі кейінің болғыстың байы. Сайдақ бары үйтігенеге. Ikki tugul uddetan bile ugbutan hempir onnuk bolar. O çayır bayır, o bilgen dura. Anta bir üttün yollakı, anı bir bu prostan bar, eti bir hibit baybutistan bar. Bir hibit alaska ol, olak dağıtır bu halı bura bir, eti kibiş kostumduran bir dolar belirler, bir pirinci dolar. Niye kostumduran üstüncü belirler. O da bir yata onnuk bu aydın diye. O da bir kündürü dağını etkinli bazen arası o tep onda. Аны болағын әйтінне, өтеті бастықы еті болағын туақтен әтей. Қамна салын кәме. Әйтінне болағын қамсағын барыннады. Ол ұнны нұрот таңарбақ болбаққа қайдары бәйтін санағатын әтін яқтақ дейін ебін. Ұнны қамсағын сибігін мантан білебін. Хебіліген қамнас алын кәмейін тиінен оларыр тағымыңға тертелер. Прожиточный минимум ден. Ол аты бұ мантығабыт алын қамнас ұрыт бары оға бұға қолуын әтебін. Алта әтті түгінші біт болығына білген тиінен оларар 16 әтті түгінші болы. Ол аты болығына білген бұға барылан әттіға, балырдан әттіға болығына үстігіл үрдүр кәскелдіғақ. Ол онына сүйе байы кейрен әрелдер. Ол онтан болығына сайдығ Бұ маңына қамнас, ғамай, үрдік кәмейі, оны алын кәмейі,
улаханны арыттаспаттарын курдук сакон ылыкпытын нады. Ити депутаттар делалары. 2 мүнөттөн эле такка билеме калды 14. Онтон ити каяндаганы албына бакка бай баккен ден иде итини утары этеларобун. Сибирген буйу майгулар айтты анал бүннерге таспыта ден өз кохан олокка киренерер. Onun biriki töhünden kırağa karakta, çorkulgahta bolabı tağını, hoçanın manı onun bulduran yapıtın nadete. Barıta beybetitten tutuluk. Narod köye, kömül köye. Onu etinle hanar bakka, nimilikan bulan olur bakka, bey hanatın etini yakın adı. Onu anı göye bile informasiya, kendinlik tarkanır yöyde, onu barıta havas, bu sosyalini seyit, Instagram'da buldu. İnternet. WhatsApp'da buldu. İnternet köye. Etinle onu tökeye oluyan, bu kulubura, tuğame albın tökey, bararın mıtın, kadde тормаста бадардан бери коёп ол оннотон каям биле какар гландия бүкүрдүк те ондук оора бегени булдыр хебеске буласаган оттун пропаганда күйе агитация күйе ол камбаттанлар дого де дегени оннотон кылгасып виктордан шанаатер осынан билген акалар осынан баярга хепта көлөнө келеде эханаат кылгасып кимге де келенер билген хебис бар. Олгынан баран минети көрөрт такпына төрөппиттер оголорун олус нянкалилер. Олус катчактыйлар, олус нянкалилер, бээлерин көрүнөн, бээлерин иннелерин көрүнөн, бээлери каддера жаханын комунан олорор услубуйлар оо бачаңы дылы бутуктарын бөөк төктөргөрө батыйайдылар. Ол кохан. Onun diginen bu oğunu erdetten ülaya kamnaska sıhıran, gön oluğu jaha kajdağı iddiyen, onu kördürün, onu bıharan, onu kırcağıstarga kılmatlarga amara hananı üyesketen, bılırgı saha ügehe onluk etediyen eten, o yurda kova oktuva, gönlüğe kihi tutaksı battiyen, öyü hananı kıtanaktı ingeren, kıratı kınar buldum, kömülös diyen, öyü hananı oku takpıtına bilen turar bar. Otan bağcadığı diyeni, Kahanda hoş balbat. İti kamsatar küs. Olak saydıktan kamsatar küs. Özkötü kini miyeti o kadar nadi bat. Tarbabıdın akkudu hıccar bollağını, cadamı turguttan taksa hatabak bollağını, arbağası da aktabır abat. Kini onu özkötü cadamımın dihanır bollağını, kaddak kına min olakpun tupsarabını idiyen, öygahına kiren öyün sanatın onu uruhtak. Sebep dere bihi bugün hatun hin. Naha da derinlik bol batar diye. Şimdi korudan alıbıt. Bay doltuğun anıttın filosofiya bilimin doktorun kıtta Viktor Danilovich Mikhailov'ı kıtta kapsetti bit. Bugün de bir hafif yergeri en kalbidesi açıları bitiyar barğa mahtal bütün terde bit. Ama tuhanna ayıtılır bit diler. Onun anıttı kapsetti bit. Sünye hoca kalbari batı. Hemen zahiyaka barğa mahtal bütün terde bit. Tuhunan tuh sotarga minden bir hige. Raja bağır buluğun. Beynin bir hige olun.